Acu tennam a pa nruḥ ad nečč pizza? Ad s-nernu ciṭ n lifrit. Ɣef ayɣer s lifrit? Xaṭer akken i tesɛa lgu yernu tesserway. Ur tettmačči akk déjà pizza s lifrit akk. Icmef ad s-ternuḍ lyahu d sskeṛ, yettmačča. Iḥeqqa ttuɣ ur yi-d-nniɣ ara. Ḥemmleɣ mliḥ ad sleɣ i tuɣac-nni n Cheb Xaled. Aniwer akka trewleḍ akka-agi-nni, akka selleɣ i Cheb Xaled truḥ? Islam din a yiwen n wawal kemmini, ad d-tafeḍ la différence gar-as akked uɣyul am fkeɣ ayen i m-ihwan. Srid, asmi ara tuɣaleḍ ad tesleḍ i Cheb Xaled ad d-iriɣ fell-am am tt-id-awiɣ gar wallen-im, tfehmeḍ neɣ xaṭi? Amek ka luẓeɣ akka d iḥkiyen, d acu ka tsebbeḍ akka? Nekk ad ččeɣ seksu s ibawen-nni n leɛca-agi. Zemreɣ ad ten-setteɣ chaque jour. Am melmi akka lɛeb akka JSK akked Lmuludya? Azekka. Wissen kan ihi ma s-d-nɛawed i tin n 5-0 neɣ kter abrid-agi. Isem-is akka shampoing-agi txeddmeḍ i icebbuben-im? Anida ẓriɣ nekkini? Ttuɣ isem-is. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ xas beddel-it. Ad yettban ucebbub-im am usaɣur. Wigi umi ad d-sawleɣ tura, ur d-keččmen ara ḥma wwin baba-tsen. Tfehmem? Farid. Taseɛdit. Yasmina. Ayi, acu ka d-yiḍ akka imensi? A winnat, ur tesɛiḍ ara l'unité ad sawleɣ? Ur sɛiɣ ara akk tilifun nekkini. Kker kan, d lawan ad truḥeḍ ɣer lakul. Ur zmireɣ ara akk ad xedmeɣ sport ass-agi axaṭer helkeɣ. Ad txedmeḍ. Ur xeddmeɣ ara. Ilaq ad truḥeḍ ad tekkseḍ idammen. Aql-akem ad tbaneḍ akk d tawraɣt. Ad d-iniɣ thelkeḍ l'anémie. Akked ad tetteḍ ciṭ n lmakla, aql-akem teqqureḍ akk-lli. Acu tenniḍ ad nḥerq lcornichon après? Ah, wa xaṭi, xaṭi. Nezmer ad d-nawi billet d'entrée. Ssneɣ surveillant général. Awa xaṭi, ilaq ad uɣaleɣ ɣer la classe. Tura nexdem yiwen n ljeu, ilaq i d-tinnim anwa i iɣennan tuɣect-agi. Wic a wi d-yufan? I tagi. Siwa aman kan i tesɛam, ur d-tewwim ara yiwet n Fluidor. Ma tebɣiḍ ljus, ruḥ ar tḥanut ad d-taɣeḍ. Susem keččini, awi cerka-s-agi ad k-n-tekkiɣ. Aɣ n tilifun-ik ihi, ṣaḥit. Ur tqelliq ara, ulac uɣilif. J'espère que teǧǧiḍ-iyi-d kan s usabib. Ah, aha, smeḥ, terḍiḍ kullec. Ih, ttma i d-ternuḍ ciṭ n seksu s ibawen. Rǧu ad waliɣ ma mazal. Mazal kan ciṭ n lifrit dagi. Ayen ihi. Aɣ kan 50000 akka k-ceggɛeɣ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ yiwen n cawerma. Rnu-d yiwet n Vichy, ma ur tufiḍ ara awi-d yiwet n Fluidor. D acu ka tettaru akka? Ur fehmeɣ akk. Aniwer tettruḥeḍ asmi k-ttceggiɛeɣ ɣer lakul asmi tuṭḥeḍ, ah? Kerheɣ acix-nni n taɛrabt. Ax kan, waqila tebɣa ad tehder yid-k i jedda-k. Amansa, aǧǧ-iyi d-xedmeɣ kan ciṭaḥ n zzeɛter ad teḥlu. Ma yella d arzigan-nni, wellah ma swiɣ-t. Tebɣiḍ ad tkeyyfeḍ kemmini? Ah, d ayen ihi. Wa d akken ur ttkeyyifeɣ ara. Ɣer ack-itt tteffaḥt-agi n tebḥirt. Xir n l'éponge-nni yettnuzun akken di ssuq. Aha, sellkemt. Mazal 5 dqayeq i wakka ad tekfumt. Ih, amek akka tmakiyaḍ akka kemmin? Ini-as i tagi am testeɛlem. Aha, aha, sellkemt, ikun d jida tili tekfa. Oh, d lɛali-tt. Wellah, ilaq i d-yenna-as akka d-tewwiḍ akka lqahwa-agi. Ad tawiḍ toujours ɣur-s. Ah, ttuɣ iḥeqqa kemmini ur tettaciḍ ara la main. Ur fhimeɣ ara akk ɣef ayɣer, yerna ur tettlusuḍ ara lḥijab. Axaṭer tettfuḥuḍ, ata ɣef ayɣer. Hey, waxremt akka syenna. Awi-d ar dagi la télé-agi. Ḥbes, acu k-yeḍran akka? Mi ad waliɣ lexburat. I teqseɛḍ. Aha nufa yiwen n uṭablu. Muqel kan ma yella wacu tfehmeḍ. Asya. Ah, d les maths. Jamais fehmeɣ tdukla, asmi qqareɣ di le CEM jamais dépassiɣ 5. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ ɣef ayɣer akka xedmen akka la grève? Ugin ad ɣren taɛrabt. Eh, c'est normal, puisque gahniɣ ugin ad ɣren tamaziɣt. Tzemreḍ ad d-tawiḍ un café? Tura ad d-uɣaleɣ. Cfiɣ am ass-agi asmi d-neṭṭef la photo-agi. Ɣef ayɣer akka tesserɣiḍ ihi? Ur d-ufiɣ ara ǧernas yusa cerreɛ times-agi. D acu k-yeḍran akka? Aha, texṣer JSK 2-0. Yernu ur zmireɣ ara ad d-uɣaleɣ, ta ad ikfu lmatch. Atan ikemmel iruḥ le signal. Da ad wteɣ tilifizyu-agi ar lḥiḍ. Hey, acu i k-yuɣen akka? Ah, terdiḍ-tt qrib i tesderɣleḍ. Uman iɛeddan sfesxeɣ yiwen dagi. Chan sɛiɣ zzher ldiɣ akk ṭṭaq. Wellah ma fehmeɣ-t akk wagi. D netta i yesfuḥen akk liḥala yernu d netta i ifesxen. Kkes akkin afus-ik, ur ttnal ara. Ɣur-k amek ad terfed nekki aɣyul-agi? Sers-tt ar lqaɛa, tezmer ad telḥu weḥd-s. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ les gouttes-nni n wallen-iw, han mazal-itt taqaḥet si rriḥa-nni. Nga dagi. Tura ad d-uɣaleɣ. Allô? Ilaq ad d-truḥeḍ i d-tessufɣeḍ syagi. Han yerḍa-tt-id urgaz-im après yefsex, han ta yerra-tt-id fell-i. Aha kan ixeddem-it tigahgi. Aql-iyi ihi. Hi, d ṣṣeḥ netta i tt-id-yerḍan après yefsex? Oh. Ur tettamneḍ ara d nekkini teḍra-yi-d akka yiwen ubrid. Afiɣer akka txenčweḍ akka yakk-lli? Wala d amsak ur tesɛiḍ ara i d-qqareḍ nekkini afiɣer akka xenčweɣ. Acu tenniḍ ad telḥuḍ akked-i? Ih, ruḥ xḍu-yi. Af ayɣer? Aṭax, akka tettfuḥuḍ akk d tidi. Acu i yeḍran akka? Wellah ma d nekkini, ur ẓriɣ ara akk amek yefsex akk, yernu yella yeldi yiwen n ṭṭaq. Wala d nekk yegla yis-i, ar tura mazal ad ttwaliɣ afellu. Iḥut wass deffir wayeḍ. Ɣur-k ad walaɣ yiwen yeffeɣ seg ubrid. Jamais walaɣ taɣyult am tagi. D acu d-tenniḍ? Takwewt-ak i tettfunzer akka d azeggaɣ d aberkan d aqehwi noir et blanc. Ɣur-k a baṭaṭa i uqerruy-agi-inek. Ma bɣiḍ ad tesqecreḍ yiwet. Wala akk ad tesqecreḍ kilu cikkeɣ ara deg-s. Wacu i n-usiɣ ara icebbuben-agi ugin ad beddlen? Wacu i n-usiɣ ara? Maɛlic, xem yiwet n coupe garçon dɣa dayen. Coupe garçon? Après ttzeɛqan même pas lɣaci ma d aqrur nekkini neɣ d taqrurt. Atan wwiɣ-awen-d acirurgien. Xemmeɣ 3 snin d avitirinaire. Amcic, aqjun, axerfi. Ula d yiwen ur isrik. Ad yelhu, fket-as iqfazen. Arwaḥ ar dagi. Tufiḍ-d amek ad tt-nupiri? Dqiqa kan, aql-i ttmuquleɣ sur YouTube. Ur tqelliq ara iman-im, ma aṭas akk ad temmteḍ. Rǧu ad abonniɣ ihi. Ar Green n Yellow. A Tokyo, awi-d kan tilifun-iw. Wellah ar ad nɣeɣ iman-iw. Uqbel i tawi lkuruna. Ad mmteɣ meqqar akken icbeḥ. Ini-aneɣ-d d acu i ixuṣṣen ihi a ṭṭbib. Laqen-awen idammen akked zzit uzemmur. Wali kan acḥal idammen i mazal dinna. Mazal waḥed lkas d nnefs. Ruḥ ad d-tawim ihi waḥed 10 litrat. Ayen tufam. A, B, C, D, awit-d akk l'alphabet. Amek akka ad nebdu ihi? Awit tajenwitt uɣrum yeqḍan mliḥ, tgezmem-tt. Aɣ-tt-in. Tura ddem-d araceklu-nni, teldim-tt. Nekk ad ttmuquleɣ, ḥerrek iman-ik. Ih, ya ssiɛqa, araceklu. D wagi? Ih, d winna. Awi-t-id ar dagi. Kidnap iman-ik syagi, ya? Ma twalaḍ iman-ik ad tfesxeḍ. Ay d-ḥkuɣ yiwet, wellah ar zik n rsiɣ ad suicidiɣ ɣef lkuruna-agi. D acu kan ttuɣ rsiɣ lkask. Mačči d ayla-w tkerrust-agi, ur selleɣ ara nekk i lecɣal-agi. Susem kan, ḥbes ad kemmleɣ api. Ma d tura, d lawan ad s-terrem kra n rritrat n zzit. Rnu-yas, rnu-yas, ḥama teččur. Waqila ad ruḥeɣ ad d-rreɣ. Ddem-d tura la clé n dduz, tvissiḍ akk liḥala daxel-nni. Imuɛna ɣur-k ad tettuḍ. Ikun. Ih, ya ssiɛqa, tekfa-yi la connexion. Amek ay kemmleɣ tura? Kemmel akken tessneḍ. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ ad sekreɣ ḥama d azekka ṣṣbeḥ. D kemm i yi-d-iḥebsen. Ruḥ ad tseggmeḍ iman-ik ay aɣyul, meqqreḍ. Ma twalam ɛewjeɣ, awit les sergents ad tesqeɛdem-iyi. Neččur axxam-ik d les bombes. Ikun ad tt-id-terḍeḍ, kullec ad iṭerḍeq ɣef yiwen ubrid. Tura ad tt-id-terḍeḍ, ad nemmtet di tlata yid-neɣ. Ad d-ternuḍ awal d nekk ad tt-id-yerḍen. Abatimu kamel ad iruḥ. Bum! Ihi kidnappin-iyi, ilaq ad txellṣem akken i d-serrḥen. Acḥal akka d-ḍelben? Ini-as ahan yella xuya ma bɣan ad t-rnun. Ad sen-iniɣ ih, ma serrḥen-am-d awi-d aɣrum. Aniwer akka telḥuḍ akka? Bɣiɣ kan ad waliɣ d acu yellan akkin d aya. Amar ad d-afeɣ l'affaire n les baskets neɣ acu. Neɣ l'affaire uqjun, la tondeuse, achargeur, ẓriɣ akk amek. Mazal-ik d aqelluṣ kan keččini, ah? Ɣur-k ad zziɣ ad k-id-afeɣ deg abrid wayeḍ, ah? Alu, txedmeḍ ayen i yi-d-nniɣ ihi? Xaṭi. Mazal. Ɣef ayɣer? Ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ar daxel. Ad sen-tt-id-rḍeɣ. Ad ɛiwdeɣ ad seyyiɣ. Ilaq ad asen-tt-id-terḍeḍ. Aya ṣaḥa. S wis i k-yetteḥlan? Nxemmem qbel tapuciḍt n lmelḥ. Après tagi teqqar rnu-yas zzit. Après nerna-yam-d rritra n lxeld. Safi, la vinaigrette i txedmem? A Tokyo, sel-d mliḥ d acu ara m-d-iniɣ. Ilaq ad sen-tiniḍ i wigi akka yettnezzihen ad abunin akk ar Green n Yalaw. Akked ad partajin la vidéo di Facebook akked imeddukal-nsen. I yettaɣen ara awal. Ilaq ad sen-tiniḍ. D acu ka yellan i lefṭur? I d-qqar ara d seksu daɣen. Ad syiɣ. Muqel akken yelha. Zik la carte mémoire-agi tella teččur d tuɣac n ṛṛay, akka. Cabba Werda, Hewwari Dauphin, Qadar Japuni, aṭas i yellan. D acu kan yella wi d-iɛeddan yerḍa-tt-id, yesruḥ akk les chansons-agi. Siwa les chansons n Yidir i mazal, akked Meɛtub Lwennas. Isret-iyi-d kan ar dagi ibelkuḥen akked tbelkuḥin. Akken teẓram, yella wi tt-id-yerḍan dagi. Mačči d nekkini. Wellah ar d nettat akk ur neẓriɣ ara d acu-t. Sliɣ-ak-d ay aɣyul. Ulac d anwa yeffɣen seg ḥama nufa-d d anwa. D kemm i tt-id-yerḍan. Sliɣ-am-d. Ur tt-iyi akk ur tt-id-terḍeḍ fell-i. Fkiɣ-am-t. Ddem-it sellek. Imɣan ɣur-k yella wumi teqqareḍ d nekkini.